oed ydw i, ac yn 20 oed, ges I bwl drwg o iselder, a drodd wedyn yn anhwylder bita. Mae'n brofiad fydd gyda fi am byth, ac yn un sy'n dal I wyro I ben bob hyn a hyn. Ond un o'r pethau dwi'n difaru peidio gwneud yn fwy yn ystod y cyfnod tywyll yna, yw siarad. Bod yn onest, gyda fi fy hun a'r bobl oedd agosa atai. Yn y podlediad yma, rydyn ni am edrych ar y berthynas rhwng pobl ifanc a'i iechyd meddwl. Sgwrsio gydag unigolion sydd wedi ac yn dal I wynebu cyfnodau anodd, a dysgu beth sydd wedi helpu nhw I ymdopi. A dygymod gyda'r hyn sy'n cuddio, tu ôl i'r we. Yn y bennod yma, rydyn ni'n trafod bwlio a hunan-hyder, a dwi'n cael cwmni'r merched hyfryd a hollol fabulous Meg a Lauren Morais. Ac mae gan y ddwy brofiadau pwysig a geiriau doeth iawn I rannu dyn ni gyd. Diolch o galon am ymuno gyda fi heddi. Fi wir yn gwerthfawrogi fe. A fi jyst eisiau gweud o'r dechrau, fi'n gwybod falle bydd pethau ni'n trafod heddi yn bynciau eitha sensitif neu emosiynol yn gallu bod yn triggering o ran iechyd meddwl. Ond fi wir yn gobeithio na chi deimlo bod chi mewn gofod saff a teimlo gallwch chi rannu gymaint I chi eisiau o'ch profiadau chi. A cyn I ni falle edrych a canolbwyntio ar eich profiadau personol chi, o'n I jyst yn meddwl falle gallen ni roi sylw I cwpl o eiriau gan ddechrau gyda bwlio. Mae fe yn air mawr sy'n cario lot o bwysau. Ac yn un sy'n cael ei ddefnyddio yn eitha eang yn y sgwrs bob dydd erbyn hyn fi'n teimlo. So o'n I jyst eisiau cael eich barn chi a'ch safbwyntiau chi ar yr gair ei hunan, be mae fe'n golygu a sut ni'n defnyddio fe, os mae hwnna'n oce. A Meg, falle gallai ddod ato ti gyntaf gyda hwn, o ran beth mae'r gair yn golygu ti, neu beth yw ystyr y gair I ti? Tymod, ydy bwlio'n rhywbeth sy'n gallu bod yn ddigwyddiad one-off? Neu ydy bwlio I ti yn rhywbeth mwy parhaol, hir dymor? Sut I ti'n teimlo am hwnna? Dwi'n meddwl bwlio ydy pan mae rhywun jyst yn neud chdi'n teimlo rili drwg a maen nhw'n mynd allan o'i ffordd nhw I wneud ti teimlo fela. A hefyd, diolch yn gorfod fod yn parhau neu one-off, does na'm rheoli efo bwlio I fi. Ond hefyd mae pobl yn bychanu'r gair lot a maen nhw'n rhoi y bai ar banter a os wyt ti'n mynd yn upset, ti just fatha, oh, it's just banter, don't be so serious. Ond ia, dyn nhw'n mynd sylwi bod o'n really aros efo chdi am lot o amser. Ie, mae'r effaith yn un hir dymor ydw e, hyd yn oed os ydy yn un peth bach. Lauren, beth amdano ti? Ydy'r gair yn golygu rhywbeth tebyg I ti? A ti'n credu'r un peth, ydy ni mewn peryg o ddefnyddio fe gormod a wedyn bod pobl ddim yn cymryd o ddifri? Fi'n meddwl yr un peth fel Meg yn dweud, fel sut mae person yn just mynd allan o'i ffordd I wneud rhywun teimlo mor ddrwg am ddim reswm ac fel mae Meg yn dweud fel dyddiau yma bydd pobl yn dweud ti'n really sensitif neu mae hwn yn just banter. Na, os mae'n brif o ti, mae'n brif o ti, fel mae teimladau ti'n valid yn fy marn I ac sa'n meddwl mae pobl yn defnyddio y gair bwlio, herwydd fi'n meddwl weithiau mae pobl efallai'n ofyn o ddefnyddio fe ymysg ffrindiau, because mae pobl just fel, ni'n ffrindiau ddo, ond mae ffrindiau gallu bwlio ti hefyd. So, yeah. Ie, mae hwnna'n beth cryf, actually, a beth pwysig I ddweud, achos mae'n gallu digwydd mewn unrhyw sefyllfa, dwi e. A gair arall falle sydd yn codi yn y sgyrsiau yma o hyder, neu hunan-hyder, neu hunan-werth. Y gair sy'n gwylltio fi gymaint yw y gair yma, normal. A Lauren, fi'n teimlo fi dati farn cryf am hwn, wel fi'n credu, ac yn meddwl falle, wel, beth yw normal, a dyle bod ni'n defnyddio fe o gwbl? Dyna'r gair. Sa'n gwybod beth yw normal, I fod yn onest. Fel, mae'n just fel gair sy'n really confused o fi weithiau, pan mae pobl yn defnyddio fel, mae'n normal I just, look, this is all calm, this is fine. Ond fel,
mae mor frustrating mae ddim rhywbeth ti gallu fel pin o lawr a ti ddim... ti'n meddwl just fel paid defnyddio fel y gair yna, like, mae'n mor... Cos falle weithiau, fi'n teimlo weithiau mae'n just invalidating o teimladau ti, cos gallu ti just fel, mae person wedi dweud hyn, neu rhywbeth wedi digwydd o fi'n teimlo fel hyn. Mae pobl yn fel, mae'n just normal i deimlo fel hynny. I was like, no, ond mae'n really effeithio fi, mae'n really brifo fi, dwi actually yn mynd trwy rhywbeth. A fi weithiau fi'n meddwl fod yn weithiau gallu bod yn really invalidating i experiences pobl. A'r ffaith na bod os mae rhywbeth yn normal, dyw e ddim yn golygu bod e ddim yn bwysig efe hefyd. Ond Meg, os allwn ni ddod nôl at y ti ta'r gair cynta ma, bwlio, achos yn anffodus mae fe'n rhywbeth ti wedi profi yn y ffordd gweitha posib, really. Ti'n hapus i rannu dy brofiadau di gyda ni a sut nath a sut mae fe'n parhau i effeithio ti? So nath o dechrau pan o'n i tua 5 neu 6 oed. A nath o dechrau, oedd y plant yn galw fi'n hyll ac yn dew a dweud bod y gwallt fi'n hyll a yn neud hwyl achos doedd mam ddim efo lot o pres. So o'n i'n do'n i'm yn ffitio fewn efo sgidiau cool a dillad cool a gallu neud pethau fatha school trips fel oedden nhw'n neud. A wedyn, yn fatha teenagers, obviously, ddoth MSN allan a Facebook, a nath o dechrau online wedyn. A oedd o mor uffernol, o'n i'n gorfod gadael ysgol pan o'n i'n 13 neu 14, a wedyn o'n i'n meddwl, right, okay, the problem will go away, dwi wedi gadael ysgol wan, ond obviously, nath o dechrau online wedyn. A o'n i wedi cael lot o trafferth online a doedd neb yn really neud rhywbeth a nath o really effeithio fi. Oedden nhw dal i fod yn galw fi'n dew, so nes i stopio bita a nes i developio eating disorder. Nes i torri gwallt fi off a straightenio fo bob dydd. Nes i dechrau gwisgo lot o make-up jyst i gobeithio cuddiad gwynab fi. A nath o really, really effeithio iechyd meddwl fi. So nes i just stopio fynd allan, stopio really... Do'n i ddim yn Meg dim mwy, o'n i just yn shell o fy hun, really. Mae'n brofiad traumatic iawn yn swnio ac yn ofnadw o beth bod ti wedi gorfod gadael ysgol, Meg, o ganlyniad i hyn. A ti'n meddwl, fel o ti'n gweud, ti'n trial newid dy hun wedyn, a dim Meg wyt ti wedyn, efe? Na, do'n i'm yn gwybod... Wel, really, dwi'n yn cofio pwy o'n i. O'n i ddistaw, o'n i'm yn siarad, o'n i'm yn really codi allan o gwely. Ond blwyddyn diwetha, nes i just... Wel, dwi wedi gweithio fy hun i fyny ers o'n i'n tua 14, just i... Wel, da chi'n gorfod dysgu sydd i byw efo problemau iechyd meddwl. Dyn nhw'n mynd o na. Ond wedyn nes i cael y confidence i mynd i coleg. So, obviously, nes i gadael ysgol efo dim un qualification, a rwan dwi yn coleg a dwi'n gweithio fy hun i fyny, ond dwi byth yn anghofio be nath o cymryd i gallu neud hynna o gwbl. Na, dim o gwbl. A mae'n wych bod dati nawr safbwynt bositif bod ti'n symud mlaen gyda'r pethau. A newn ni ddod nôl at hynna a shwt i ti wedi cyrraedd fyna yn y man. Ond Lauren, ti'n modd, i ti nawr, oedd y safbwynt i ti'n hyfforddi fod yn actores. Falle bydd y gwrandawyr yn gyfarwydd â ti o fideos, Hans a Lush, a falle yn cymryd yn ganiataol wedyn bod ti'n berson hyderus ag yn gyfforddus iawn yn crôn dy hunan. Ond dim fel na mae wedi bod i si o gwbl y fe. Ti'n hapus i fyna ni nôl i fel dy amser di yn yr ysgol a sut nath pethau ddatblygu ti? Pan o'n fi'n meddwl fel harddegau, fel probably 14 mynd lan, o'n i really ddim yn hapus fel pethau adre ac o'n i'n mor swil, like,
o'n i'n neud pethau yn yr ysgol, dramatic a pethau, ond fi'n meddwl oherwydd nes i adeiladu fy hun i fod yn cyfforddus mewn hynny, ond nes i byth wneud unrhyw clybs tu allan o'r ysgol. Nes i ddim cael ffrindiau tu mas o'r ysgol o gwbl, nes i just cael fel tight-knit fi, oherwydd o'n i mor nerfus, mor swil, o'n i just really ddim yn hoffi fy hun ar y adeg yna. So nes i ddim really dechrau mynd mas a wneud pethau gyda fel actio a canu a stuff pan o'n i'n fel mewn chweched, ond fel later time mewn chweched. So oedd hwnna'n really amser anodd oherwydd o'n i ddim gyda llawer o hyder o gwbl. A wedyn i brifysgol i wneud drama a theatr yn Birmingham, a wedyn oedd hwnna fel 5 wythnos really anodd. O'n i ddim yn teimlo fel o'n i'n ffito mewn, o'n i ddim barod am uni at all. Nes i bron mynd i ysbyty meddyliol am fe. A wedyn nes i gael fel galwad o fy nhad un diwrnod a oedd e just fel ti angen gadael. A wedyn oedd hwnna'n anodd oherwydd o'n i'n stryglo gyda'r teimlad o being a failure, ac o'n i just ddim yn hoffi hwnna o gwbl. A wedyn nes i just gwthio fy hun i just nes i just dweud fy hun, just ewch i un peth, go to one thing tu allan o be ti'n gwybod, just do one thing. A wedyn nes i wneud cyfarwyddo bach gyda framwen. And then from there, o'n i just wneud un peth arall, so o'n i'n wneud mewn camau. Ond fi'n meddwl heddiw dwi dal yn really stryglo gyda hyder, mae pobl ddim yn teimlo fel hynna os ti'n actio a pethau, ond imposter syndrome fi'n stryglo gyda loads, ac constantly ddim yn teimlo fel fi'n good enough, fi'n meddwl, oherwydd dwi'n cymharu fy hun gyda pawb, a fi'n meddwl hwnna'n it's a given dyddiau yma gyda social media ac bod yn creadigol, bod mewn y busnes yma. Ond mae wedi bod yn taith a dal ar y taith yna. Wel, ond ti'n be, mae hwnna mor bwysig i ddweud ydw e. Bod e'n swnio fel cliché huge, mae'r daith na o weithio pethau mas, dwi byth yn stopo, fi'n credu bod pwysau enfawr ar bobl ifanc i ddiffinio'u hunain dyddiau yma fel pwy i chi, beth chi eisiau bod, rhywioldeb ag ati. A dyw hwnna byth yn stopo, dwi. A mae rhaid bod wedi cymryd llwyth o hyder yn y pen draw i ti i fynd, dyw hwn ddim yn iawn, a mae fe'n okay i wneud camgymeriadau, dwi. Mae'n okay i feddwl, dim hwn yw'r peth iawn i fi, a fi'n dod o'na. Weithiau, fel, o'n i'n meddwl oherwydd fel, gyda y gymdeithas heddiw, mae yna loads of pressure i bobl, especially pobl ifanc, i just mynd syth i brifysgol neu gwybod yn union be nhw eisiau wneud pan ti mor ifanc. Ond o'n i ddim, nes i just wneud rhywbeth, ac o'n i'n gwybod yn fy mhen that I was not ready. Ond oedd y teimlad you could not be ready, ti angen fod, ac os ti ddim, mae rhywbeth yn wrong gyda ti, ond ti ddim, ti'n mor ifanc. Ac mewn unrhyw stage mewn bywyd, ti gallu fel newid dy feddwl am beth ti eisiau wneud. Bwysig bod ti wedi gwrando ar dy reddf meddwl, dyw hwn ddim yn iawn. A mae gymaint o heina i'ch straeon chi, ac bod yr amgylchiadau'n wahanol iawn hefyd, fi'n cael y teimlad bod y straeon yma'n mynd i brofi hefyd, pa mor rhwydd yw i ni gwmpo i'r trap ma wedyn o beidio bod yn garedig iawn gyda ni'n hunain, a dechrau mewn ffordd bwlio'n hunain. Lauren, sda ti'r profiad yna, os ti'n gweud nawr bod ti'n teimlo bod ti ddim yn ddigon da, bydde ti'n dweud yna wrth dy hunan? O'n i'n really awful, o'n i'n cofio cael fel trafodaeth gyda athrawes, ac just y pethau o'n i dod mas o fy nheg, I was just saying just pethau fel, dwi'n rubbish, dwi ddim digon da, dwi'n worthless, ac oherwydd o'n i'n teimlo fel hwnna, o'n i'n wastad yn dweud fy hun fod fi'n pathetic. So o'n just fel, even though o'n i'n teimlo'n rubbish, o'n i'n invalidate teimladau fy hunain. So o'n i'n just dweud, I'm just so pathetic, worthless.
like, no point. Like, o'n i just dweud hwnna constantly am fel blynyddoedd. A wedyn, oedd hwnna'n obviously yn just damage any self-worth neu any confidence oedd gen i. Do'n i ddim teimlo fel yn fy hun, ac o'n i'n barnu fy hun. Which is mad. Ac oedd na sefyllfa oedd penodol oedd yn neud i ti deimlo fel na? Bod ti ddim yn ddigon da, neu bod ti ddim yn valid, bod y safbwyntiau di ddim yn ddilys. Oedd na sefyllfa oedd penodol o ti'n teimlo fel na? Fi'n meddwl probably just fel cymharu, fel o'n i wastad ddim yn dweud i pobl fel problemau o'n i'n cael fel cartre, neu problemau yn fy meddwl i. So o'n i'n cymharu fy problemau gyda problemau pobl eraill, and I was like, oh, they've got so many like bigger problems than you, so why should you feel like this? Ond o'n i ddim yn gwybod beth oedd mynd ymlaen yn bywyd nhw, ond nhw ddim yn gwybod beth mynd ymlaen bywyd fi. Ond a lot of hwnna ac a lot of teimlo'n argoll gyda beth o'n i eisiau wneud gyda fy mywyd, a so o'n i just fel mor gas i fy hun oherwydd o'n i just fel, like, you can't figure it out, like, you should be able to figure it out. A wedyn pan ti'n cael hindsight, o'n i just edrych arno fel 15-year-old girl then, o'n i just wish she just had more fun a just wedi byw yna, ond like, mae'n fel mor hawdd dweud hynny nawr, oherwydd ti gyda hindsight yna, ond pan ti'n mewn y sort of mindset yna, pan mae brain ti'n neud rhywbeth fel hynna, you can't get out of it. Na, wrth gwrs. A Meg, ti'n gwybod, y mwyaf ni'n clywed rhywbeth, mwyaf ni'n meddwl bod e'n wir mewn ffordd, dyfe? A ma hwnna'n wir am fel ni'n siarad gyda'n hunain, a ma hwnna'n gallu bod yn rili niweidiol, yn dywe? Yndi. Dwi'n meddwl mae yna lot o psycholeg yn efo, a obviously dwi'n mynd trained yn hwnna, ond gyda fi mond experiences. Ond dwi'n meddwl, os wyt ti'n clywed rhywbeth amdana chdi bob dydd, mae hwnna yn dechrau sticio fo chdi. A fel ti'n dweud, ti yn dechrau bwlio dy hun os wyt ti di arfer i pobl ddeud pethau really gas amdana chdi. Ti'n meddwl, oh, okay, ella dwi yn y pethau yma, a mae o'n dod yn normal i chdi i ddeud y pethau yma, ond ti'n gorau really cael fatha just, os fedri di, just step out of that a just ddeud, ydy'r pethau yma yn neis i ddeud amdana fi, fatha ydy hwn yn iawn i sbio yn y mirror a deud, oh, I'm so ugly, I'm so fat, I'm this, that. Di hwnna ddim yn iawn o gwbl. A be nath helpu fi actually oedd meddwl, would you speak like this to your best friend? Na. So be your own best friend and say pethau neis i chdi dy hun, really, just bod yn garedig efo chdi dy hun. Mae fe mor wir, a fi'n gwrando arno chi a fi'n mynd fel un, ond fi'n gwybod fi'n eog ohono fe'n hunan, fi'n gwybod, a mae fe gymaint anoddach i wneud ydw e, nag i ddweud wrth rhywun arall i wneud. Ond Meg, wyt ti'n cofio'r trobwynt yna o feddwl, na, mae eisiau hwn stopo nawr a fi'n mynd i wynebu'r bwlis ma. Sut nath hwnna i gyd ddigwydd i ti? I fod yn onest, nes i'n really sefyll i fyny yn direct iddyn nhw. Dwi'n meddwl maen nhw wertho, da chi rei gormod o satisfaction iddyn nhw i fod yn onest. So mae yna lot o self-work yn mynd ymlaen behind the scenes. Di pobl ddim yn gwybod be ti'n feddwl pan ti just fatha yn y siop neu rhywbeth. A i fi, nes i just fatha, you know, easier said than done, ond blocio nhw gynta, first step ydi ostion online, neu in person, os fedri di just remove yourself from that situation. A nes i just cael lot o sgwrsia efo fy hun, really, a cael lot o self-care days, lot o bubble baths, a just dweud, you know what, dwi werth lot mwy na hyn. Mae bywyd fi, mae bywyd ni gyd yn really pwysig, a da ni werth lot mwy na y treatment gafo ni. Yeah. Mae beth ti'n gweud a mae fel ti'n gweud mae fe mor gryf. A
fel ti'n gweud, y cyfryngau cymdeithasol ma nhw'n gallu bod yn lefydd tywyll a toxic iawn yn dyn nhw, Meg? Yndi. Ma' 'na dau ochr iddyn nhw rili. Dwi'n trio neud online presence fi yn peth positif ond dwi yn dal i fod yn cael lot o negesion disgusting gan lot o pobl. Ma' nhw dal i fod yn ddeud, os wyt ti'n cael disagreement, healthy disagreement ar Twitter efo rywun, a dyn nhw'm efo ddim byd arall i ddeud, then comes the, oh, you're fat, you're ugly, you're this, that, the other. A dwi just fel, well, mae gynno fi thick skin rwan, a dwi just trio meddwl, a dwi just trio cael y point across na mae o'n ddeud lot mwy amdan nhw na mae o amdana chdi. Os maen nhw'n mynd allan of their way i ddeud rhywbeth really gas amdana chdi, mae'n just golygu bod nhw'n really anhapus a ti really yn lot well na nhw, a just wish them the best a trio cofio bod chdi'n lyflu fel wyt ti, really. Ie, a mi wyt ti. A o ti'n gweud mae yna ddwy ochr i'r cyfryngau cymdeithasol, a mae fe yn bendant werth tynnu sylw at y ffordd bositif gallwn ni ddefnyddio nhw. A Lauren, fi'n cofio gweld yn un o fideos hans ti, fi'n credu, ti'n dweud bod ti a ffrind wedi cymryd at y cyfryngau cymdeithasol i rannu sut o'ch chi'n teimlo. Pam wnaethoch chi benderfynu wneud hwnna, neu beth oedd yr amgylchiadau nath arwen atoch chi'n wneud hwnna? Wel, nath fi fy ffrind cael trafodaeth ac oedd hi'n just ddim yn teimlo'n dda yn ei hun, ac o'n i'n fel, I feel exactly the same way, ac o'n i just fel, y ddau ohonon ni just fel, mae just popeth yn edrych mor berffaith, a mae pawb yn edrych mor hapus yn ei bywydau, a I can't relate. A y ddau ohonon ni just fel, absolutely 100% no, fod nid yw hwnna'n stori pawb, a mae na pobl yn stryglo. So o'n i just eisiau just dangos bach o fel reality, you know what, ni gyd yn fel human beings, ni gyd ddim yn teimlo 100% trwy'r amser, ni gyd ddim yn fel codi lan mewn mansion, neu codi lan gyda fel skin perffaith a popeth, a bywyd, a mae popeth yn mor stable yn bywydau ni, dydy hwnna ddim yn reality, a mae hynny'n okay, oherwydd ni gyd yn just mynd trwy y bywyd yma yn just geso beth i wneud. O'n i'n meddwl pan o'n i'n bach, mae oedolion yn gwybod popeth, and then you grow up a you just figure out fod mae pawb yn just trio figure fe mas ar y un pryd, a mae'n iawn i just beidio bod yn okay. Cos dwi'n meddwl, mae social media just dangos perfeithrwydd trwy'r amser. Ydy, bendant. A siwr ymateb geithoch chi hwnna wedyn? Oedd yr ymateb yn positif? Oedd loads of nath ffrindiau ni, fel just message ni, message ni, a just dweud, o'n i'n really just angen hwnna right now. O'n nhw just fel, o'n i'n teimlo really rubbish, yn fel ble mae fy mywyd yn mynd, neu just y drychiad a y ffaith fod fi'n just crio. A o'n nhw just fel, mae'n just quite refreshing just i gweld bach o just human ar social media. O'n i just meddwl fod, oedd yn really nice, oherwydd gallwn ni just gwybod pwy gallwn ni just reach out mas i bobl, a just dweud, you okay? Mae'n mor bach, ond mae'n meddwl lot i bobl. Ydy, a just i'r bobl yna mas na, i wybod bod nhw hefyd yn gallu mestyn mas i chi, dyfed, a bod chi yn dangos yr reality tu ôl i perfeithrwydd y tiles ar Instagram, neu beth bynnag mae bobl yn dangos ar Snapchat neu Twitter neu beth bynnag. Ond fel gyda ti'r un peth te, Lauren, dath na bwynt, neu wyt ti'n cofio'r pwynt lle nes ti feddwl, digon yw digon, a mae eisiau fi fod bach mwy caredig i fy hun, a fel wyt ti'n llwyddo i wneud hwnna? Ti'n meddwl ti just fel, fi mor, a lot well nawr. Fi'n meddwl fi'n I go into that trap on eto, that's life. Ond fi'n meddwl pan dwi mewn, fel, y sefyllfa yna pan fi mor
gas neu dweud pethau gas pan fi'n neud pan fi mewn coleg neu rhywbeth, weithiau fi jyst angen fel mae Meg yn dweud cael fel step mas o fe, a jyst meddwl byddwn i'n actually'n dweud hynna i fel best friend fi neu unrhyw un fi'n gwybod, neu nes i gweld ar fel social media fel dychmygu fel ti, fel pan ti'n bach, neu 5-year-old you, would you say that to that little kid? Fel pam ydyn ni'n neud hyn? A weithiau fi just fel, pan fi'n teimlo fel hynna, fi just fel, mae loads o bobl ar yr un pryd yn meddwl amdano nhw eu hunain, that people aren't really edrych arno ti a meddwl fod ti'n rubbish. Ti'n yr un sy'n dweud hwnna i dy hun, and then I'm the only one that's getting in my way. O'n i'n fel, dyna beth fi'n dweud i fi hun fel pan fi mewn coleg, pan fi'n teimlo fel hwnna, I'm like, okay, I'm my biggest obstacle ar y foment. So let me just, be fi di dechrau pan fi angen cael feedback, neu pan fi angen criticise fy hun, fi'n wastad yn dweud, okay, un peth o'n i'n hoffi am be nes i dweud, a wedyn just un peth gallwn ni wneud yn well tro nesaf. Because my coping strategy all the time was just, o'n i ddim yn hoffi hyn am fy hun. Ond os fi'n just break it all down i un peth o'n i yn hoffi ac un peth allwn ni wneud yn well, mae'n just ffordd o fi yn just meddwl yn mwy iach yn lle tero fy hun lawr. So that's how I'm dealing with it at the moment. A beth ti'n gweud at the moment y fe, achos falle mae'n newid trwy'r amser. A mae rhaid i ofyn, falle taw, achos perspektif actorion fel hyn, achos nes i hyfforddi yn Coleg Cerdd y Drama hefyd, blynyddoedd yn ôl. Ond yn anffodus, ni wedi dewis mynd i wneud bywoliaeth sydd yn hyfforddi ni gwestiynu popeth. So ni yn gofyn pam mae rhywun yn dweud rhywbeth, shwt dyle fi weid rhywbeth, neu beth dyle fi weid, neu fel dyle fi ddweud e. So ti'n teimlo bod y training mewn ffordd weithiau yn gallu hindro fel wyt ti'n trial newid y ffordd i ti'n meddwl dy hun, os ydy hwnna'n neud synwyr? Mae yn oherwydd fel ti mewn this bywoliaeth pan your biggest thing yw defnyddio ti. So wrth gwrs ti'n edrych arno ti under microscope all the time. Pan ti'n neud although ti'n neud cymeriad arall, mae cymeriad yna dal yn dod mas o ti, a ti'n yr un sydd ar fel llwyfan neu o flaen camera. Ac mae yn anodd just bod ti angen constantly meddwl neu constantly edrych tu allan o dy hun pan ti'n neud e. Ond fel dyna pan dwi angen neud hynna, pan ni angen fel meddwl a dissecto fy hun, fi wastad angen dweud rhywbeth o'n i yn hoffi. Because usually, ma' 'na rhywbeth ti yn hoffi, even though weithiau mae brain ti'n dweud fod ti ddim. Even os oedd fel pethau bach, fel o'n i'n hoffi y ffordd nes i cerdded i ran yna o'r llwyfan, fine. Ond definitely mae yn anodd wastad edrych a barnu dy hun. Os mae hynna'n negatif neu positif, ti wastad angen barnu rhywbeth o dy hun trwy'r amser. A be o'n i'n teimlo oedd, achos o profiadau fi o fod yn ysgol ag ati, o'n i just yn cymryd yn ganiataol bod pawb yn dweud pethau negatif amdano fi. Yn amlwg y lleisiau yn ymhenni, oedd hwnna yn dweud hynna, ac oedd reality hefyd, oedd hwnna wedi digwydd, ond wrth gwrs mae'n ymenydd ni yn chwyddo hwnna a wneud e'n wath. A fi'n credu fel actorion pan ni'n treino, a Meg, achos fi'n gwybod bod gyda ti ddiddordeb mawr mewn ysgrifennu creadigol, so fi'n siŵr bod hwn yn rhywbeth felly ti'n ystyried wrth ysgrifennu, ond ni'n cael yn hyfforddi i feddwl, reit, mae'r person yna wedi dweud rhywbeth wrth cymeriad fi, pam maen nhw'n dweud e fel na ni, beth bynnag, ond mae'n anodd weithiau gwahanu cymeriadau, a wedyn mewn bywyd bob dydd mae rhywun yn dweud rhywbeth, ac yn sydyn reit, mae pen yr actor yn meddwl, pam maen nhw wedi dweud e fel na, beth oedd y motivation tu ôl i hwnna? A ti'n meddwl, bywyd go iawn yw hwn nawr. Oh my god, big time trwy'r amser, ti just fel, mae rhywun yn dweud rhywbeth, a ti'n gorfeddwl e. Even though falle o'n i'n just mewn rush, a o'n i'n just dweud, ti'n gallu sortio hwnna mas, and you're like, why did I? Why?
A wedyn, o'n i'n teimlo'r un peth, oherwydd ti angen neud o flaen pobl trwy amser, ti'n just fel, mae pawb yn meddwl fod fi'n rubbish, mae pawb yn meddwl fod fi'n rubbish. Usually hwnna ddim yn y case, mae pobl yn just meddwl amdan nhw eu hunain, a beth nath nhw just newydd wneud. A Meg, nes di ddweud just nawr yn biti, be your own best friend? A fi'n credu, hwnna'n rhywbeth mor gryf yn yw i fod yn ffrind gorau ti dy hun, achos ni yw'r bobl i ni gyda trwy'r amser. Pam ti'n credu, Meg, falle ni'n ffindo fe mor anodd i fod yn ffrind gorau ni'n hunan? Dwi'n meddwl, mae hwnna'n cwestiwn anodd, actually. Ond mae yna lot i feddwl am. Dwi'n meddwl, to start off, ella fysa fo'n syniad da mewn ysgol i dysgu plant sut i fod yn garedig efo yn hunan. A fel oedd Lauren yn dweud, just pigo un peth ti'n hoffi amdan dy hun. A dyna be nath helpu fi, actually. Nes i just cael fatha sticky notes a fatha quotes bach neu pethau neis amdan fy hun, a nes i just sticio nhw ar y mirror. A so nhw'n deud wrth fy hun, right, you're not looking in the mirror unless you say something nice. So ni'n pigo un o'r sticky notes ma a ddeud o, a ti'n teimlo'n really silly, achos da ni ddim yn conditioned i ddeud pethau neis, achos mae o'n normal dydy, pan mae genod efo nhw gilydd, mae nhw fatha, oh, I hate my hair, oh, I look fat in this dress, a mae hwnna fatha normal, a os a'ch di'n stepio allan o hwnna a dweud, actually, I think I look banging today, fysa nhw fatha, oh my god, you're so cocky, achos di hynna ddim yn normal. So actually, surround yourself efo pobl fel ti, a just normalise being nice to yourself, a deud pethau neis, a just, os a'ch di'n gofyn wrth, let's say, plant bach, why is your best friend your best friend? Y peth gynta sy'n nhw'n ddeud ydy, achos maen nhw'n caredig, maen nhw'n neud fi'n teimlo'n hapus, maen nhw'n ffynnu, maen nhw'n, so pam da ni'n fel efo'n hunan? Diolch yn really neud sens i fi, da ni'n gorfod dysgu hwnna, a di hwnna ddim yn deg o gwbl. Na, mae fe mor wir ydw e, a o'n i jyst yn meddwl fanna, ti'n gwybod, fi'n credu mae cymdeithas, a fel i ni falle wedi cael yn magu, yn neud i ni feddwl bod dweud pethau fel yna, fel nes ti ddweud, Meg, yn coci. A fi'n credu fyd falle bod ni'n cael yn magu, Lauren, falle i feddwl bod yn neis fel na'n hunain yn rhywbeth eitha henanol i wneud? Yeah, definitely. Fel Meg yn dweud, os ti'n just... mewn like circles fel merched, os ti'n dweud, fi'n weithio, fi'n edrych yn good heddiw. Especially ni'n fel ifanc, oedd pobl yn fel, oh, you, like, that's cocky neu rhywbeth. Ond na, dylen ni just build ein hunain, like, ein hunain ac ein gilydd lan. Like, dyna beth fi a fy ffrindiau trio wneud nawr, just fel, pan ni like get ready for a night out, ni just fel, oh girl, you look amazing. A wedyn, just, mae'n anodd fel accepto compliments, a wedyn ti just fel, ni gyd yn just rhoi pact i'n hunain, ni just accept the compliments, or just dweud i gilydd ac ein hunain, you know what, I'm looking good. Neu, nes i wneud good job heddiw. Like, dylen ni cael definitely, dylen ni just dweud hynna gyda i ein hunain, ac fel oedd Meg yn dweud, dylen ni dysgu hynna yn yr ysgol, herwydd fel o'ch chi'n dweud fel Elin, ni gyda'n hunain for the rest of our lives, so we might as well be nice to ourselves. Yeah, bendant. Mae just easier said than done, ydw e? Yeah, big time, big time. Ond Meg, ti'n meddwl, ti'n sôn nawr, ti wedi llwyddo yn anhygoel i droi pethau rownd ei ti dy hun. Ti'n mynd i fod yn byw gydag effaith pethau am byth yn dwi ti. Ti'n meddwl, ni'n dysgu byw gyda nhw fel nes i weid. Ond ti yn y coleg nawr a ti'n neud yn wych. Felly, o'n i jyst yn meddwl byddwn ni'n gofyn fel, os da ti bethau penodol sydd yn helpu ti nawr o ddydd i ddydd, ti'n meddwl, your go-tos mwyn cadw meddwl iach, yn ogystal ar post-it notes. I love that, mwna'n fab. Dwi jyst yn meddwl, mae'n really pwysig i checio fewn with yourself every day. Just bob bora, just dweud, how do I actually feel today? Ac os wyt ti'n teimlo'n anxious, mae hynna'n hollol iawn.
Os wyt ti'n teimlo'n isel, mae hwnna'n iawn, ac os wyt ti'n teimlo'n ffantastig, mae hynna'n iawn hefyd. A hefyd, mae'n iawn i teimlo heina i gyd. There's no one way you should feel. Mae'n iawn i teimlo'n really rubbish, a wedyn teimlo'n gret. A dwi jyst yn meddwl, dwi jyst checio fy hun, a jyst wneud yn siŵr bod fi'n okay, a cael coping strategies, even os mae o just stressful mewn bag coleg, neu notepad, achos obviously creative writing ydy beth sy'n helpu fi. So just ffeindio beth sy'n helpu chdi mwyaf, a just cael coping strategies bach. Dwi'n meddwl dyna beth sy'n pwysig. A hefyd, mae o'n completely fine i cymryd amser allan hefyd. Mae'n iawn i just say, do you know what, I'm a bit overwhelmed. Mae'n iawn i setio boundaries efo pobl. Os wyt ti'n teimlo fel I've given too much of myself to people. Mae o'n hollol iawn i fod yn selfish weithiau. A dydy selfish ddim be mae pobl yn meddwl mae o. Dio ddim yn, take. Mae o'n iawn i fod yn selfish mewn y ffordd, just say no. In any context, just say no if you feel you need to. Mae hwnna mor bwerus ydw e, achos mae'n anodd, yn enwedig fel pobl sydd yn rhoi, fel y ti'n gweud fan Meg, mae dweud na weithiau, dwi ddim yn ein iaith ni, ydw e, Lauren, i weid na. Na, hwnna oedd fel nath athrawes dweud i fi, yn coleg ac secondary school, nhw just fel, Lauren, ti angen dysgu, just dweud na. Ac nes i fel last weekend, o'n i'n really burnt out gyda coleg, a really mor stressed. A wedyn nath un o'r tutoriau fi just dweud, just cael weekend ble ti literally yn neud dim gwaith, don't even pick up a book, don't do anything, a just cael un weekend ble ti'n neud rhywbeth sy'n gwneud i ti teimlo'n dda. So nes i mynd i weld fy nheulu, mynd i pumpkin patch, a wedyn just mynd adre a mynd i fel Halloween party mewn fel ti, like, fy ffrind, gyda just fel cohort ni. A oedd hwnna just wedi just dweud na i gwaith, neu na i just dweud fi methu wneud unrhyw beth am this just amser dy hun. A mae'n iawn i dweud na, oherwydd ti'n edrych ar ôl dy hun, and that should come first. Bendant. A ffindio'r lle na sydd yn neud ti deimlo'n grounded am hwnni. Definitely. A pwysigrwydd y cylch na o ffrindiau, Lauren, ti'n gwybod, i ti di ffindo'r hyd y ffordd bod e di bod yn eitha anodd i ffindo, rhain o'r bobl fi wirioneddol yn gallu ymddiried ynddyn nhw. Fi'n meddwl, pan ti'n, obviously, pan ti'n, tyfu lan, ti just angen surround dy hun gyda pobl ti'n fel, fel oedd Megan dweud yn gynharach, these people make feel, neud fi teimlo'n dda, ac ddim fel unrhyw beth, pan fi mewn fel cwmni nhw, dydw i ddim yn cwestiynu sut dwi'n behafio, beth fi'n dweud, fel ddim tiptoe around nhw. Fi gallu bod fi fy hun 100% trwy'r amser gyda nhw, gallu fi eistedd mewn distawrwydd gyda nhw a peidio teimlo yn uncomfortable, neu peidio teimlo fel ti angen fel tiptoe around nhw, oherwydd just rag ofyn mae rhywun mynd i fel, I don't know, dweud rhywbeth neu bod yn gas i ti, ac just pobl sy'n wastad gyda bac ti pan ti ddim yn teimlo'n iawn. Fel fi'n meddwl gyda fel pobl fi'n o gwmpas nawr, fi just gallu bod fel, heddiw fi ddim teimlo'n okay, a bydd okay, nhw just fel, okay, be ti angen, ti eisiau gwylio fel movie gyda'n gilydd, neu ti eisiau mynd on walk, neu ti just eisiau eistedd yna, a byn fi a fy ffrind wneud weithiau pan ni ddim yn teimlo'n dda, yw just falle ni ddim yn siarad, ond just bod mewn yr un ystafell a just chillo yn really, a teimlo cyfforddus yn really lovely a really helpu fi. A Meg, mae siŵr o fod mynd i coleg wedi bod yn her enfawr i ti, ynddo fe? Cymryd cam enfawr i roi dy hunan mas na eto. Ti'n teimlo bod ti wedi cael y gefnogaeth na sydd angen arno ti i allu ffynnu a llwyddo wrth fynd i'r coleg? Teimlo'n saff, fel oedd Lauren yn gweud fyna? Yndw, dwi'n teimlo'n, o'n i'n really poeni am ddechrau coleg, achos o'n i ddim wedi bod mewn school setting, a o'n i'n poeni am, be am os dwi'n cael flashbacks, be am os di hwn yn codi lot o pethau dwi di
fatha, I buried them for years. So nes i, ar diwrnod cyntaf, dwi'n meddwl, nes i cael gair private efo tutor fi, a just egluro be nath digwydd i fi, a kind of hwn ydi stori fi. Ac oedd hi just fel, mae coleg yn hollol wahanol i ysgol, gobeithio, a, ti'n saff yn fama. A ni'n meddwl, a ti'n gwybod be, dwi wedi gweithio bob dydd ar fi hun just i medru mynd allan o'r tŷ, a just i fod mewn coleg, mae o dal i fod yn surreal i fi, achos mae'n dream come true, i fod yn onest. Ond, just cofio bod fi'n saff a bod fi'n hapus yna, a mae o wedi really helpu fi efo hyder a pethau. Sy'n anhygoel, a mae'r clod am wneud i hwnna ddigwydd i gyd lawr i ti, Meg, a'r gwaith ti di wneud ar dy hun, achos oedd y bwlio ges ti mor eithafol. Ti'n gwybod, mae'r ffaith bod ti wedi llwyddo troi hwnna rownd nawr i rhywbeth positif. Dyle ti fod yn rhoi clod i dy hunan am hwnna. Fi'n gwybod mae'n rwydd i fi weide, a mae Lauren fel yna'n cytuno, felly gweld, ond mae'n dda i atgoffa di'n weithiau, ti sydd wedi wneud i hwnna ddigwydd. Ia, dwi'n gwybod, a mae'n really pwysig i ni gyd, pat on our own backs. Yeah. Achos, pan da ni'n neud rhywbeth, da ni just fatha, oh well, it's done now. Da ni'n mynd actually eista nôl yn meddwl, hang on, this was unimaginable blwyddyn dwytha. Da ni just yn conditioned i, just mynd trwy bywyd a ddim yn rhaid praise i'n hunan. Ond hefyd, dwi just eisiau dweud, dylia fo ddim fod just up to us. Dylia athrawon a rhieni wneud mwy i wneud yn siŵr bod nhw'n, cos nath athrawon fi ddim wneud yn byd. A dwi'n meddwl os fysa nhw'n wneud rhywbeth mwy, fysa pethau'n wahanol. So mae'n pwysig iddyn nhw gwybod i just spotio'r signs o, iechyd meddwl yn deterioratio. A gwybod sydd i helpu nhw, a fel oedd Lauren yn deud, tutor hi yn deud just cael time out. Mae hwnna'n really pwysig i clywed o gan tutor, dwi'n meddwl. Be fydde ti'n gweud, Meg? Mae'n neges mor bwysig yn yw. Be fydde ti'n gweud fydde'r yr arwyddion yna o weld iechyd meddwl rhywun yn dirywio? Beth ti'n credu fydde'r pointers i edrych mas amdanyn nhw? Dwi'n gwybod, dwi'n meddwl bod pawb yn wahanol, really. Ag, mae o'n anodd i generalisio iechyd meddwl, achos mae'n lot o wahanol levels o bob dim. So dwi'n meddwl, just get to know everyone, a get to know the signs, a ella darllen online gwybodaeth am, what mental health really looks like. Achos, a lot of the time, mae o in the happiest of people, a ti'n yn really meddwl, oh, hang on, she was really happy. Ti'n yn really gweld o. So, dwi'n meddwl just i checio bob bore, really. Dwi'n meddwl yn ysgol, ella cael just 5-minute check-in, just fatha, how's everyone feeling today? A hefyd, di pobl ddim yn, well, especially plant, dyn nhw'n teimlo'n confident i ddeud if someone's being bullied. So ella cael fatha, dwi'n gwybod, sgwennu fo i lawr yn confidential, achos weithiau diom yn hawdd just i siarad, really. So ella sgwennu fo i lawr a delio fo mewn ffordd confidential yn helpu lot. Ie, bendant, achos hwnna'r peth anoddaf fe yn aml, siarad a dweud e mas yn uchel. Oedd Meg yn sôn fyna am yr ysgol ag ati, Lauren. Beth i ti'n meddwl falle galle helpu o fewn yr ysgolion erbyn hyn i helpu bobl fel ni gyd sydd yn stryglo, a fel oedd Meg yn dweud, y bobl hapusa yn aml yw'r bobl sy'n dioddau yna fe? Yeah, definitely fel check-ins, a fi'n hoffi fel rhywbeth anonymous gallen nhw falle, sa'n gwybod, rhywbeth gallen nhw ffilo mewn os nhw ddim yn teimlo fel fe. Ond hefyd i fel adeiladu fel y sylfaen o mae'n iawn i beidio teimlo'n iawn, ac mae teimladau ti'n valid, ac bod yn neis i dy hun, ac
Oherwydd sa'n meddwl mewn lot o ysgolion mae hynna yna. Fi'n meddwl mae athrawon yn anwybyddu pan mae pethau'n mynd ymlaen a ddim yn cefnogi ei fel disgyblion. A wedyn pan mae rhywun fel mewn pŵer neu fel gyda authority yn fel ddim yn helpu ti, then wedyn ti'n just fel cwestiynu dy hun. Ac fi'n meddwl dyna fel, as well as fel disgyblion, gwybod pethau fel am iechyd meddwl a cefnogi a bod yn neis i'ch hunain ac fel sut i edrych ar ôl dy hun pan ti yn teimlo fel hynny. Dyle athrawon cael fel training yna hefyd, herwydd obviously mae nhw'n teimlo fe hefyd, ond fi'n meddwl dyle cael y sylfaen o dysgu plant from a young age am iechyd meddwl, oherwydd gallu fel effeithio ti ar unrhyw oed. Ti angen fel, it doesn't discriminate mewn unrhyw ffordd, mae'n just rhywbeth sy'n digwydd a mae'n awful. A ti wedi taro'r hoelen ar ei phen fyna, Lauren, achos ni'n siarad am athrawon sydd hefyd yn mynd trwy pethau, a fel oedolion ni ddim wastad yn gwybod sy'n medeliad y pethau. So, fel ti'n gweud, mae angen yr hyfforddiad na'r training na a gosod sylfaen gadarn positif. A gobeithio wneud hwnna helpu gymaint o bobl. A un person mae'n cymryd y fe, achos fel y ti'n dweud, ges ti'r tutor yn coleg neu yr athro neu'r athrawes yn ysgol yn mynd i ti, na, mi wyt ti yn bwysig, mi wyt ti o bwys, a mae'r un person na wedyn yn gallu newid y narratif i gyd, yndyn nhw? Ie. Nath nhw newid fe i fi. Pan nes i teimlo fel, pan naeth nhw just dweud, actually mae teimladau ti'n valid, a mae'n iawn i ti teimlo fel hyn, ond dydy popeth ti'n dweud i ti hun ddim yn true. O'n i just fel, oh, okay, mae hwnna'n, I can deal with that, a wedyn gallwn ni cymryd those little baby steps i just dod ble fi yn nawr. Be os mae fel 16-year-old mi gweld fod fi mewn fel coleg cerdded drama a wneud pethau, wneud performance heno, bydd hi just fel absolutely not. Ond mae'n gallu digwydd pan ti gyda cefnogaeth yna. Hefyd mae'n weithio, mae'n really anodd dechrau hynny. Ond hefyd fel Meg yn dweud, you did that for yourself. A dyle ti pat yourself on the back, because that is a massive journey i wneud. Ie, anferth. A Meg, o fod wedi bod ar y siwrne anferth yna, be fydd y neges ti'r bwlis na nawr? Well, number one, dwi ddim yn dal grudges o gwbl, achos mae hwnna just yn cymryd way too much o energy fi. Dwi just yn gobeithio bod nhw yn gwybod yr effeithiau, bod nhw, be maen nhw wedi wneud. Mae hwnna di effeithio fi am 20 years wan, a mi fydd o for the rest of my life. Dwi dal efo'r inside voice that they gave me, a fi sy'n gorau wneud y gwaith o silencio'r llais na, achos some days mae o'n really uchel, this invisible voice, just fatha, oh, maybe you are going to fail, maybe you are this, that, ond dwi'n gobeithio bod nhw yn hapus, achos there's no way they were in school os na nhw'n wneud hynna i rywun. Mae o'n dangos bod nhw'n really anhapus, neu bod nhw'n insecure efo'n hunan, a ella mae nhw'n intimidated o rywun sydd actually yn sefyll allan. So, just gobeithio bod nhw'n hapus, really, a bod nhw di healio, achos dwi wedi. So, yeah. Waw, mae jyst clywed ti'n gweud hwnna'n anhygoel, gweud bod ti wedi healio fel ti'n gweud. Mae jyst yn, mae mor bwerus. So, i rywun falle, Meg, sy'n gwrando, falle sydd mewn sefyllfa debyg i ble o ti wedi ffindio dy hun yn yr ysgol, beth fydde dy gyngor di iddyn nhw? Just i cofio, really, ti'n lyflu fel o ti ddim yn gorau newid, a dim ots sut ti'n edrych, dim ots gen hwnna anyway, achos bod yn person caredig, bod yn person neis, mae hwnna yn lot mwy pwysig na sut ti'n edrych, a just as long as ti'n hapus, a pan ti'n sbio yn y mirror, ti'n hapus efo dy hun, a
it doesn't matter if it's looks-wise neu personality-wise, as long as ti'n hapus a ti'n gwybod, ti yn neud y byd a lot better place just with existing. A dyna beth sy'n pwysig, just carry on being yourself. A sa nhw yn ffeindio unrhyw reswm i bwlio chdi, dim ots be ydi o. So just cofio really, a hefyd mae o'n really, really pwysig i deud wrth rywun bod chdi'n cael dy bwlio, paid a gadael o i fewn, achos dyna beth sy'n bita chdi o tu fewn. So, efo Lauren yn dweud, maybe an anonymous service in schools neu workplaces, just i dweud, this is happening, a ask for help a wneud yn siŵr bod ti yn cael help. A mae'n a lot o self-help places, just wneud yn siŵr bod chdi'n okay a gwybod mae yna help allan na. Ie, bendant, mae yna gymaint o help mas na, a mae gofyn amdano fe un o'r pethau dewra mae unrhyw un yn gallu neud yn dyfa, ond twyd, just i dan i'n lellu cwbl o'r pethau nes ti ddweud fyna, achos nes ti ddweud wrtho fi, twyd, o ti'n streitno dy wall, neu nes ti dorri dy wall a streitno fe, meddwl bod hwnna'n mynd i weithio, wedyn, actually na, maen nhw'n ffindio rhywbeth arall wedyn, yn dyn nhw? Yndi, oedd gwallt fi, wel, mae'n tyfu nôl, obviously, wan, ond oedd gwallt fi lawr i hips fi a llawn curls, oedd o'n really mawr, ac oedden nhw'n galw fi'n Hagrid bob dydd a deud, mae gwallt chdi mor hyll, a, that didn't stop. Nes i just fynd at a hairdresser a ddeud, please cut it all off. O'n i'n literally just yn desperate iddo fo fynd, achos o'n i'n associatio gwallt fi efo bullies, a, nes i just dweud, cut it all off, so mi nath nhw, a, nath nhw ffeindio rhywbeth arall i bwlio fi am, y ffaith o'n i di dysgu Cymraeg. So, sa nhw'n neud hwyl o'na fi am hwnna, neu ddeud, obviously, the weight was the main thing, a sa hwnna just yn mynd yn mwy. So, dim ots sut fyswn ni'n newid, fysa nhw ddim yn newid. Fysa nhw dal i fod yn bwlio fi for absolutely anything. A dwi just yn hapus wan, bo fi di, does na ddim byd yn wrong efo streitio wall neu gwisgo make-up o gwbl, ond dwi just yn hapus bo fi'n gallu sbio yn y mirror yn completely naturiol ag yn meddwl, do you know what? I look nice. I'm a nice person. Mae hwnna'n really pwysig, a hefyd mae'n pwysig i gallu gwisgo make-up a streitio gwall am y reswm iawn, just achos fi eisiau neud. Dim o pobl yn deitha fi neud. Wel, huge kudos i ti am hynna, achos, ti newydd just dropo mewn fyna bod ti wedi dysgu Cymraeg. Ond mae dy Gymraeg fi'n anhygoel. Diolch. Ac wirioneddol yn anhygoel, a dyle ti wirioneddol gymryd hyder yn defnyddio'r iaith sydd gyda ti, achos mae fe'n wych. Ond y peth i gymryd o hwnna efe yw i beidio newid eich hunain i neb, yn efo Lauren. Ie. Fel, o'n i just fel, neu chi just dweud, Meg, fod fel, gallech chi, wel, chi newid dy hun, ond bydd nhw ddim yn newid. Like, they will just not stop being, like, fel, be bynnag oedd nhw'n mynd trwy, fel, fi just meddwl fod y line yna just mor trwy, nes i byth fel meddwl fe yn that way, fod, like, gallech chi fel newid dy hun, ond mae nhw'r pobl sydd ddim yn newid, a fod, just edrych yn dy, like, mirror, just mynd fel, you know what, fi yn edrych yn neis, o fi'n neis fel person neis, and, like, that's more than enough. That just resonated with me. Sorry. Na, dim o gwbl, fi'n falch bod a fi'n credu neitha siarad gyda lot o bobl. A Lauren, ti'n modd, wrth feddwl am hwnna te, a meddwl am y Lauren 14, 15 mlynedd oed na, be fydd y ti'n licio gweud wrtho hi nawr? Hwnna'n such a good question. Fi just eisiau dweud i hi, bydd yn neis i dy hun, oherwydd ti yn
person sy'n rhoi I bobl a ti yn ifanc a helpu lot o bobl yn dy teulu ac really'n gweithio'n galed a ti ddim yn, mae neb yn deserfo I siarad I dy hun fel hwnna. So please don't do it to yourself. A ti'n just werth lot. Falle ti ddim yn teimlo fel hynna right nawr, ond ti ddim yn pathetic. Ti'n werth loads a mae bywyd ti'n werth a lot. A just bod yn caredig I dy hun a cario ymlaen I fod yn caredig I bobl eraill. Chymod be, chi'n bobl fabulous. Fi'n edmygu chi gymaint am bopeth I chi di, wel, ar ffordd I chi di delio gyda phopeth sydd wedi cael ei daflu ato chi. Fi yn gobeithio bod chi'n gwybod bod chi yn ddigon, yn fwy na digon. A mae eich cyfraniad chi'r podlediad yma wir yn mynd I fod yn werthfawr. Felly, diolch o galon I chi. Mae gysda fi weid. Diolch I chi. Diolch. Dwi wedi really mwynhau hwn. Yeah. Dwi'n teimlo fel wedi cael real girl chat. Yeah. Really nice. Dim byd gwell osa. Yeah, dim byd gwell. Hefyd, mae'n neis I pawb, really. Just, dim just genod, pawb. Just surround yourself efo pobl fel ti a pobl neis, really. A just never underestimate the power of a Pennod and a good chat. Yes. Exactly. On that note, ewn I gael paned, ie? Yeah. Diolch, merched. Nes I wir fwynhau siarad â Meg a Lauren, a fi'n gobeithio wneith e annog chi hefyd I brofi gwerth eistedd lawr I gael paned a chata gyda'ch ffrindiau, neu aelod o'r teulu, neu unrhyw un sy'n agos ato chi. Diolch o galon i'r ddwy am sgwrsio mor onest a ffraith, ac am rannu I profiadau a'i cyngor gwerthfawr dyn ni. A diolch fel arfer I chi am wrando. Cofiwch eiriau doeth Meg. Amgylchynwch eich hunain gyda'r bobl sy'n ddylanwad positif yn eich bywydau, ac mae'n codi dro ar ôl tro. Felly fel wedodd Lauren, byddwch yn garedig eich hunain, ac i'ch gilydd. Ti o'n i'r wein, mae gweld y werth, ac yno ti